Vi verŝajne pensas ke la pandemio foriros venontjare. Vi verŝajne kredas ke ĉiam estos vakcino kiu salvos la tagon. Do baldaŭ homoj amasiĝos al kinejoj kaj futbalaj ludoj. Ne estos tiel. Multaj el vi parolas pri la nova normalo, kie personoj uzas maskojn pli ofte, socia distancado kaj restas hejme se ilia nazo snufas. Tiuj el vi, kiuj kredas tion, ankaŭ estas malpravaj. La vero estas multe pli granda ol ajna komuna persono povas kompreni. Nu, kion vi vidas nun, estas nur la fino de la komenco. Lasu min klarigi. Dum la civila lunĝantaro tra la mondo festas Halovenon, salutante la fikciajn hororojn de fantomoj kaj demonoj, la veraj hororoj de amastomboj kaj historio estas tuj ĉirkaŭ la angulo. La venontaj 3 jaroj estos plena de paniko kaj timego. Feliĉe vi estas unu el la fortaj. Imagu ĉiujn kiujn vi konas kaj amas. 60% el ili estos mortaj ene de 3 jaroj. Jes, jen ĉio. Ĉi nuna viruso kiu turmentas la mondon estis nur testo. La celo de la testo estis testi la rimedojn de virustransdono kaj sociaj reagoj. Dume, la kreintoj analizis ĉiun reagon kaj datumoj. Ili nun finis la necesajn ŝanĝojn por la fina ludo. La rezulto estis mirinda sukceso. Vi scias, estas mondaj elitoj, pri kiuj vi neniam aŭdis, kaŝantaj en la ombroj de la socio. Ili kreis specialtrupon kun misio kontrabatali la intercitaĵoj, superpopulacion de nia mondo, kaj malstabiligi ĉiun ĉefan registaron. La misio includas forigi la malfortan dono A de la homa geno, tial ke supervivo de la plej kapabla perdis aplikeblecon en granda parto de la moderna homa socio. La unuaj jaroj de la unua fazo finiĝas. La dua fazo estas komenconta. Se vi pensas ke la nuna viruso estas timiga, la venonta viruso, kiu estas nur unu el la hororoj, estos terura. La dua fazo estas dezajnita por forigi 60% de la sana populacio. La maljunuloj kaj vundeblaj estos plene ekstermitaj. La transdon-rapido de la dua fazo estas multe pli alta ol tiu de la unua. Viaj maskoj kaj socia distancado faros nenion por eviti la disvastiĝon. Ĉi tiu viruso atingos tiujn, kiuj portas la dono A kiun la elito determinis nedezirata. Se vi ankoraŭ vivas ĝis la jaro 2030, gratulon. Vi estas unu el la elektitoj. Vi ĝojos pri la gloro de la nova monda ordo. Vi estos parto de la plej granda kaj glora generacio de la ekzisto de la homaro. Lasu ke via malĝojo pro la mortintoj kaj falintoj konvertiĝu. La morto estis necesa afero por la finfina ekzisto de la homaro. Vi eble scivolas kiel mi scias tion, kaj kiel mi diras tion al vi. La respondo estas simpla. Mi estas unu el la kreintoj, kaj mi diras al vi, ĉar jam estas tro malfrue. Bonvenon al la dua fazo. Ekstermado. Arkaista vejno, 12 mejlojn longa. Ĝi estas tre longa tunelo, mi diris al neniu aparte. Mi estis veturanta dum 3 horoj rekte, kaj komencis senti laciĝon. Mi nur bezonis atingi la hotelon, maksimume horon kaj duonon. Sed la toposo estis aganta freneze, kaj kiam la aŭto eniris la tunelon, subite ĉio nigriĝis. Strange, mi rimarkis, rigardante la bizarajn desegnaĵojn sur la muroj, kiuj preterpasis nin. Ili tre aspektis kiel antikvaj hieroglifoj, strangaj hieroglifoj ĉizitaj en la rokon.
Ili venis en ciai formoi cae grandezoi ancau, hipnotigai onde formai schablonoi, kiel en raconto racontata en neconata lingvo. Vi devas teni vian oculoin sur la vojo, oscedis mia edzino. Ni iscuis la capon, la oculoi ancora trafixitai sur la muroi. Ni certe veturis 5 minutoin, quia mi rimarcis la plafonon por la unua foio. Hei, mi diris, ciu tio ne tre similas al spino? Osto similae elstaraĵoj, interligitaj kiel kurbaj spino, kuris laŭ la neklaraj konturoj supre. Kia feke timiga tunelo, mi murmuris. Paĉjo diris fivorton, diris mia plej juna filo, Mikaelo. Pardonu, pardonu, mi ridis. Ne plu okazos, mi promesas. Aliaj 10 minutoj pasis, poste aliaj 15, poste duonhoro. La tunelo ŝanĝiĝis malrapide. La ostosimilaj elstaraĵoj nun rampantaj laŭ la muroj. Kranio-similaj formoj kaj kavaj fendoj, malklare similaj al homaj siluetoj, aperis je oftaj intervaloj. Kio damne estas tio? Mi murmuras nervoze. Ni devus esti foririntaj antaŭlonge. Ni ŝatas esti ĉi tie, paĉjo, diris Karolino, mia filino, feliĉe. Jes, paĉjo, Mikaelo konsentis. Ni ne volas foriri. Karulo, restu ĉe ni, mia edzino murmuris. Ni bezonas vin. La tunelo ĉesis esti kranioj kaj ostoj, kaj sinistraj konturoj baldaŭ poste. Anstataŭe, ĝi malrapide ŝanĝiĝis al karna fendeto, maldika veruka haŭto, entendiĝis sur pulsantaj kreskaĵoj, vizaĝoj kaj buŝoj kaj manoj tordiĝantaj sube. Mia menso ne kapablis kompreni kio okazis. Mi pensas ke tiel mi plu veturis. La tunela vojo, iam glata, nun sprucanta per teruraj krakaj bruoj, dum la aŭton antaŭeniris. Restu, mia edzino murmuris, kave. Ah, fek al tio! Mi kriis kaj piedpremis la pedalon, la aŭto surdige krianta, dum mi trairis tra la tordita groteskaĵo. Mi povis vidi en la malproksimo la lumon. La tunelo fariĝis pli kaj pli mallarĝa, kaj la aŭto apenaŭ trapasis la finan aperturon. Sed ni sukcesis. Ni sukcesis foriri. Mi premis la bremson tuj. Mi ne povis kredi kion mi vidis en la retrospekulo. La tunelo malaperis. Nur rekta klara vojo videbla malantaŭ ni. Ni? Mi volas diri mi. Tiam mi rememoris, malrapide, konstante, kiel vekiĝi el sonĝo aŭ koŝmaro. Mi neniam edziĝis. La tunelo volis ke mi restu, por esti unu, por ĉiam. Do, se vi aŭskultas ĉi tion, bonvole, vi devas transiri la tunelon, kaj, kiam tio okazos, sciigu min. Mi sopiras al ili, bone. Mi tion sopiras al ili. Mi sopiras al mia familio.